Okay, ngithanda ethuba lizibuyisele point of ukuthi izibuyisele inkosi yethu Yesu Kristu kuluvuke kakhulu bakhona kule ndawo. Ndibizwe ba ndithethe ngomtshato and inkonzo lena ebalulekileyo kakhulu uThixo emveni kokuba wadala yonke into waye waseka umtshato. Amen. So iyabonakalisa ukuba yayinto eyayiphambili kuThixo ngokubaleka kwaye ndiyakholwa kumele ibe yinto nakuthi emileyo kwaye ebalulekileyo ebomini bethu. Tyhila nathi iBhayibhile zethu kwincwadi yeGenesis sawufunda kuchapter 2 uverse 18. Chapter 2 verse 18 kwincwadi yeGenesis. Kwaye ukwiGenesis njalo uphinde utyhile ngapha ebhek encwadini yakho incwadi yabase-Efese kwabase-Efese chapter 5 sizawufunda phaya uverse 32 kwaye noverse 33. So ndicela uzibambe zombini ezo ndawo njengoba sizawutyhila. Ba uphethe iBhayibhile zethu page 2. Amen. Ezi zethu zinde. Amen. Funa ngohlobo ke phaya kuverse 18. Wathi uYehova uThixo, akulungile ukuba umntu abe yedwa, ndiyakumenzela umncedi onguwabo. uYehova uThixo wabumba ngomhlaba zonke izinto eziphilileyo zasendle nazo zonke iintaka zezulu wazizisa kuye uAdamu, ukubona ukuba wothini na ukuzibiza, ukuze oko azibize ngako uAdamu zonke izinto eziphilileyo ibe ligama lazo elo. Wazithiya amagama uAdamu zonke izinto ezizitho zine neentaka zasezulwini nazo zonke izinto eziphilileyo zasendle. Ke uAdamu akafunyanelwa umncedi ungowabo. uYehova uThixo wawisa ubuthongo obukhulu phezu koAdamu, walala wathabatha lwalunye ezimbambeni zakhe, wavingca ngenyama esikhundleni salo. uYehova uThixo walwakha ubambu ebeluthabathe kuAdamu, waba ngumfazi wamzisa kuAdamu. Wathi uAdamu, eli ke ngoku lithambo lasemathanjeni am, yinyama yasenyameni yam. Lo ukubizwa kothiwa ngumfazi ngokuba ethatyathwe endodeni. Ngenxa yoko indoda yomshiya uyise nonina inamathele kumkayo, babe nyamanye ke, baye bobabini behambaze umntu lowo nomkakhe bengenazintloni. Masithandazeni babaThixo, inkosi yethu nguYesu Kristu, uJehova simakade. Siyakubulela kakhulu nguThixo, sibulela Nkosi yami ithuba lokuba Nkosi yami ndithethe ngezwi lakho. Ndiyakuthandaza Thixo wethu kubantu abakhona namhlanje, uthethe nabo ngendlela yodwa simakade. Ndiyakuthandaza uba ukhona umuntu kule ndawo ongakwazi wena njengenkosi nomsindisi wempilo yakhe umenze namhlanje ukuthi afikelele kuyazini inyaniso. Kwaye ndiyakuthandaza Thixo wami ngemitshato ebisele isophuka simakade, ngokuthethwa kwezwi lakho bafumana izinto ezinokuncedisana nemitshato yabo. Kwaye ndiyakuthandaza ke Thixo wethu kule ndawo izwi lakho ndizalishumayela, khandizalise ngomoya wakho ingcwele, nifihle kumsebenzi waseCalvary ukuze ningazokuthintela ukusebenza kamoya ingcwele kule ndawo ngegama likaYesu Kristu. Amen. Amen bazalwane. Igama lami ndinguSipho wakabhonga ifani. Ndingumdlangisa, ndithathe inkosikazi yami uZukhanyi, uMamkabane uzalwe eMatshonyaneni. Yindlela leyo sizazisa ngayo. Amen bazalwane. So besitshatile iminyaka emininzi sitshatile. So ezinye into endizazithetha zizinto endizaziyo, kodwa ukakhulu into endizayiveza licebo likaThixo ngomtshato. Licebo likaThixo ngomtshato. Bangapha abantu apha bakhe bafumane into okufuneke beyidibanisile, but le nto nje kufuneke uyidibanisile awunayo incwadi
ekubonisayo ukuba uyidibanise. Amaxesha amaninzi xa unento enjalo uye uyizame uyidibanise, but amaxesha amaninzi uye usokole kakhulu ukuyidibanisa ibe yilento bekumele ibe yiyo. Abantu abaninzi yindlela umtshato yabo abahamba ngayo, abayazi ukuba ikhona incwadi enokusincedisa ukuze sibe nemitshato enokwazi ukuthi ikholise uThixo. Kwaye lo ncwadi sinayo yiBhayibhile. uThixo ngexesha edala umntu waye wamdala wamnika imanual ezamncedisa ukuba enze njani ebomini. Le ncwadi siphetheyo iBhayibhile iyasincedisa ukuba singasindiswa njani, iyasincedisa ukuba singabuphila njani ubomi obumkholisayo uThixo, isifundise indlela yokuphatha imali zethu, kwaye isifundise nendlela ekumele sibe ngayo emtshatweni. So ebomini bakho udlalela kude kule ncwadi, uzawusokola emtshatweni wakho ixesha elininzi, ude ubuye umva uze kule ncwadi uzowufumana imiyalelo eyiyo onako ukuyisebenzisa ukuze incedise obomini bakho bomtshato. Amen. uThixo wasinika incwadi, kwaye xa sijonga kakuhle kwincwadi yokuqala yeGenesis, siyafumana apha uThixo usinika ukuba kwakutheni ukuze enze umtshato, kwakutheni ukuze awudale kwaye awuyile umtshato. Kwaye umyalezo wam kuloo ndawo namhlanje ndizawuphendula lo mbuzo ukuba kwakutheni uThixo ukuze enze umtshato. Kwaye ndiyakholwa ukuba siye saphendula lo mbuzo sabe sisendleleni elungileyo yokuba sibe nemitshato eyanelisayo kwaye nemitshato emzukisayo uThixo wamazulu. Amen. Apha kule ndawo sinikwa imiyalelo esinako ukuyisebenzisa sibe nemitshato enjalo, umtshato owanelisayo kwaye nomtshato omzukisayo uThixo wamazulu. Ukuba mhlawumbi ndiye ndawa before ndiwugqibe umyalezo wam, into ebendishumayela ngayo yilena: uThixo wawudala umtshato ukuba uhlangabezane nentswelo yethu yobuqabane, kwaye usinika umfanekiso wolulwamano lwethu kunye naye. Ngamagama avakalayo, uThixo ekudaleni kwakhe umtshato wawudala ngenjongo yokuba xa siziva sisodwa sibe nalo iqabane. So wahlangabeza loo ntswelo injalo ebomini bethu. Kwaye impendulo yethu yesibini, ekuwenzeni kwakhe umtshato uThixo wawunika njengomfanekiso wobudlelwane babantu abasindisiweyo kunye noThixo. Amen. So funeke siyazi imitshato yethu ayonto ba siyathandana, siyaziwa njalo njalo. Umtshato wethu nenjongo ephakamileyo ngokuba ubonisa ipicture yothando lukaThixo olungunaphakade kwibandla lakhe, umtshakazi wakhe, kwaye kubonisa indlela uKristu umyeni aliphatha ngayo ibandla elingumzimba wakhe. So funeke sibe nozoncinga zinjalo ezingqondweni zethu xa sicinga ngomtshato. Kwaye xa sijonga apha, uThixo xa engena ithi uYehova uThixo. Amen. Akathi uThixo njengasekuqalekeni. Ekuqalekeni phaa kuchapter 1 verse 1 ubonakalisa ukuba unguThixo onamandla, kodwa apha usebenzisa igama lakhe lobudlelwane, igama elithi Yehova. So le nto isivezela ntoni ngoThixo? Ukuba lo Thixo unamandla ulidalileyo ihlabathi, ikwanguThixo onobuntu okhathalayo ngabantu bakhe, kwaye kule ndawo ubanika izinto ezinako ukuthi zibancede emitshatweni yabo. Amen, bazalwane. uThixo wethu uyakhathala ngempilo zethu, kwaye uThixo akakhathali only ngempilo zethu, uyakhathala nangemitshato yethu. So masingene kuvuthondaba. uThixo owuyila umtshato ukuze uhlangabezane nesidingo sethu sobuqabane. Amen. So kuba sibe nomntu okhona ezimpilweni zethu.
Xa sijonga kuchapter 1 kuya kuchapter 2 kwincwadi yeGenesis siyambona uThixo xa efika apha kuverse 18 uthetha into ebengayithethanga kuchapter 1. Uthi ke thetha kakuhle phaya kuverse 18, akulunganga ukuba umntu abe yedwa. Akulunganga ukuba umntu abe yedwa. Kuchapter 1 every time uThixo egqiba ukudala into uthi wabona oko kulungile, but kakusiza kule ndaba yokuba umntu abe nomlingani ongowabo uthi uThixo akulunganga. Amen. And kwaye uThixo zayiphelele apho waye wazisa nesisombululo sokuba umntu akwazi ukufumana umntu ongowabo okanye iqabane elilelakhe. Amen. And apha funeka kube nomfanekiso ngqondweni. Le indawo Adam akuyo yindawo egqibeleleyo, yindawo engenasono, yindawo engenayo ukonakala, kodwa kwakukho into engalunganga yeyokuba uAdam afumane iqabane elilelakhe. Amen bazalwane. Ungawi kule trap yokuba ungabi naqabane kuphila impilo engcwele kunabanye abantu. Amaxesha amaninzi siyabadinga abantu ezimpilweni zethu, and kwaye uThixo wasinika mhlawumbi ukamazi ngegama kodwa uThixo uzawuveza empilweni yakho ngexesha elililo. But mandiqhubekeke ndithi ba uThixo akakunikanga isipho sokuba ukwazi ukuhlala uwedwa, funeke uthandazele iqabane elizaba khona empilweni yakho, ulitshate kwaye uphile nalo ubomi bakho. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile apha kwincwadi yokuqala yabaseKorinte chapter 7 verse 7 ukuya phaa ku9, kuba ndingabonke abantu bangaba njengam nje, kodwa ke elowo unesakhe isipho asibabalwe nguThixo. Omnye uba naso ngokunje, omnye abe naso ngokunjeya. Ndithi ke kwabangazekanga nabangendanga nakubahlolokazi kubalungele ukuba bahlale benjengam. UPawulos apha uthetha ngaye, yena wayengatshatanga, kodwa ukuba abanakuzeyisa mabazeke, mabende, ukuba kukho okulungileyo ukuba kuzekwe, kwenziwe kunokuba utshiseke. Amen. So ba unayo intshisakalo, ndingatsho ba yisign leyo, kufuneke usifunele iqabane ebomini bakho ozawuchitha ubomi nalo. Siyavana bazalwane. Kodwa ba ayikho loo nto, mhlawumbi uThixo ukuphile esi sipho sokuba uhlale uwedwa. So umtshato bazalwane uhlangabezana nesidingo sokuba umntu azive eyedwa, kwaye uThixo wamveza umntu onjalo. Kule ndaba yokuba uThixo uhlangabezana nale nto, umtshato wawuyila ngokwakhe. Amen. Ngamagama avakalayo wawenza, wawudala ngokwakhe. And le nto isixelela ntoni? uThixo wazi ngcono kunabantu bonke xa kusiza kwindaba yomtshato. And ukuba sizayiqonda kakuhle into yomtshato, kuzawufuneke siye kuye uThixo lowo wawudalayo umtshato. Amen. And kwaye siyabona ekudaleni kwakhe umtshato, uThixo yayingumtshato ophakathi komfazi kunye nendoda. Amen. Umtshato ophakathi komfazi nendoda. Yonke eminye imitshato ekhona ayiyo imitshato eyamkelekileyo, ngoba uThixo ngexesha edala wadala indoda nomfazi njengesiseko somtshato olungileyo. So ngamagama avakalayo, zonke i-gay marriage into eziyenzayo zimosha into ehlambulukileyo, into entle kaThixo wamazulu. Amen. Ungabamkela njalo uyenze yonke loo nto, kodwa into abayenzayo iphikisana kunye nayo indalo yakhe uThixo. So uThixo wamdala umntu
wadala indoda, wadala umfazi. So emtshatweni kufuneka kubekho izinto ezintathu ukuze umtshato akwazi ukuqina. Kumele kubekho uThixo, kumele kubekho indoda, kumele kubekho umfazi. Umtshato njalo uyaqina. So njengoba sengitshilo ukuthi xa abantu besini esinye betshatana bamosha into kaThixo, kuyafana nomuntu okholwayo otshata umuntu ongakholwayo. Into ayenzayo ungena emtshatweni engenalo uncedo lukaThixo. Amen. Ngoba uThixo akekho kuyo la picture, uyangena phaya, into ebalulekileyo enguThixo ingekho emtshatweni wakhe. Yolonto abo basindisiweyo kufuneke umuntu atshate umuntu osindisiweyo. Amen. Ndimfundise ebandleni lama bekho, ndinabo phaya enkonzweni yami abazalwane, ungamane uyovizitha, mhlawumbi uzazibonela nawe. Kodwa kufuneke uthathe umuntu osindisiweyo. Amen. Umtshato ungunqantathu. Amen bazalwane. Umtshato ozawusebenza kulapho abantu ababini besiya besondela ngokusondela kuThixo wamazulu. Amen. So ukuba lo mtshato wakho ungunqantathu, and kulo nqantathu kwinqophe lena yawo nguThixo. Amen. So the more sisondela kuThixo, the more omnye esondela komnye. Amen. So xa sisebudlelwaneni obulungileyo noThixo, siba sebudlelwaneni omnye nomnye emtshatweni. Ingxaki ezininzi ziyenzeka emtshatweni ngokuba asikhuli kubomi bethu bobuKristu, asifikelelanga kwindawo uThixo afuna sibe kuye xa kusiza kwindaba yokukhula siqole kwizinto zikamoya. Imitshato emininzi abantu besindisiwe baye kubekho uqhawuko lomtshato kungenxa yokuba aba bantu abakhuli bekhulela kuThixo wamazulu. So emtshatweni wakho xa kukho iqabane eliqhwalelayo kwizinto zikamoya, into eza kwenzeka kuzawungena ingxabano, and kwaye kuzabakho ukubhekelelana komnye nomnye ngoba sisondela kuKristu, sisondelelana emtshatweni xa sisondela kuye uThixo wamazulu. Amen. Ingaba ubomi bakho bobuKristu bunjani? And then ba ubomi bakho bobuKristu abukho kule ndawo kumele kube kuyo, funeka uyazi uba umtshato wakho uzawuqhwalela. Lixesha lokuba ngoku ubuyele kuThixo, uthi uThixo ufuna ndenze ntoni ngobomi bam. Amen. And ithi iBhayibhile xa ithetha kakuhle ngeziqhamo zikamoya, isiqhamo sokuqala sikamoya luthando. Xa umntu angahambi ngothando, engahambi ngomoya, uthando alukho empilweni yakhe, and kwaye loo nto ibangele ukuqabana okuninzi emitshatweni yabo. So bazalwane, kufuneke siyazi kuba siza kusondela kuThixo. Xa sibuya bhekwa kule ncwadi yeGenesis kuchapter 3, into eyenzekayo kwangena isono. Emveni kokuba kwangena isono, uAdam noEva babehlala kamnandi, kodwa uthi uThixo ke fika phaya uthi ingxaki ngulo mfazi. Yabona into eyenzekayo, ingxaki ziyangena kongena isono, bavumela isono ezimpilweni zabo ngoku kwabakho ungquzulwano phakathi kondoda nomfazi ngenxa yesono abasivumelayo ukuba singene phakathi kwabo. And kwaye nathi xa sikholwa kufuneke singavumeli isono sibe khona. Isono into esiyenzayo sisenza ukuba iqabane lethu libe kude kunye nathi. Ngamaxesha onke funeke silwele ukuba sisondele kuThixo wamazulu. Amen. Umtshato yinto kamoya. Umtshato yinto kamoya, ingakumbi kubantu abasindisiweyo. Ukuba insindiso yakho ayikho kwindawo emele ibe kuyo, nomtshato wakho akasoze abe kwindawo ebekumele ukuba ikanti ukuyo. Amen bazalwane. Ithi iBhayibhile xa ithetha kakuhle apha, uThixo uzamenzela umncedi ongowabo. Uzamenzela umncedi ongowabo. Banamhlanje kule age yanamhlanje abantu abaninzi abayithandi le visi, but kufuneka ndikucacisele kakuhle le ndaba. uThixo ungumncedi wethu. Amen bazalwane. And loo nto ayonto imbi
uThixo uma nathi, uThixo uyasixhasa, uThixo uyasineda, uhamba nathi ngamaxesha onke. And uthi uThixo ke thetha kakuhle kule ndawo, umntu ndizamdalela umntu ongowabo ozawuma amxhase and kwaye amncedise. So oluxanduva lokuba umntu obhinqileyo ungumncedi ayiloxanduva oluphantsi, luxanduva olubalulekileyo kakhulu ebomini bayo indoda. Amen. So asithi xa sithetha ngohlobo sibajongela phantsi abantu ababhinqileyo, kodwa uThixo yindlela awabadala ngayo. Ukuba sifuna imitshato yethu isebenze, kufuneke sibuyele kwimanywana elililo izwi likaThixo. Uthini uThixo ngale nto ingumtshato? Amen. Uthini uThixo ngale nto ingumtshato? Ithi iBhayibhile kayithetha kakuhle kwincwadi yemizekeliso chapter 31 verse 11, ikholose ngaye inhliziyo yendoda yakhe, akasayi kuswela nto. Kutheni? Unomncedi empilweni yakhe. Kwaye ithi kayithethayo kwabasekorinte chapter 9 verse 11, kuba indoda ayidalwanga ngenxa yomfazi, kwadalwa umfazi ngenxa yendoda. Amen bazalwane. So yonke lento sivayo yefeminist ibhabhayo apha emhlabeni, le vesi iyayichabalalisa. uThixo wadala amaqanduva abonakalayo emtshatweni, kunamaqanduva omfazi, kunamaqanduva endoda. In fact kukho indoda nomfazi. Amen. So ungavumi uba ube progressive, ulibala inyaniso yezwi likaThixo, okanye ufuna ukwamkeleka intando kaThixo yona isilele ngenxa yokuba ufuna ukulunga kumntu wonke. uThixo wadala indoda nomfazi and ayikho into ephakathi. Amen bazalwane. Amen. So le verse ithetha ngaloo nto kasijonga kakuhle kule ndawo, lo mncedi ukhona. Umfazi uba yile nto ingathi ilahlekile ebomini bendoda, ufana nala jigsaw puzzle ithi kayifika iyenze igqibelele. Amen bazalwane. So umntu obhinqileyo uba njalo ebomini bendoda. So siyabadinga ezimpilweni zethu, kwaye umsebenzi womfazi ubalulekile kakhulu endodeni. And ithi iBhayibhile kayithetha kakuhle, uAdam wadalwa ngothulu lomhlaba. Itsho apha iBhayibhile zadalwa zonke izinto ngothulu lomhlaba. But when it comes to uEfa, uEfa akadalwanga ngothulu lomhlaba. Amen bazalwane. Wadalwa ngebambo elaliphuma kuAdam. Le nto bazalwane iyabonisa ukubaluleka kwakhe uEfa, and kwaye iyambeka uEfa kwindawo elinganayo kunye naye uAdam. Amen bazalwane. And ithi iBhayibhile kayithetha kakuhle, indoda kufuneka ingambekeli phansi umfazi, iyazi ukuba uyalingana nayo. Ithi kayiqhubekeka ithetha, umfazi funeka ayithande indoda yakhe ngokuba umfazi uyinyama yayo indoda. Amen. Funda nam apha kwabase-Efese, ithi ngoko amele amadoda ukubathanda ababo abafazi njengokuba beyinyama yawo. Lowo umthiyayo umkakhe uyazithiya, kuba akukho namnye wakha wayithiya eyakhe inyama, usuke ayondle ayigcine njengokuba nayo inkosi ilenje njalo ibandla. Amen. Ilenje njalo ibandla. Indlela lena ofuneke senze ngayo xa kusiza kumakhosikazi ethu. Amen bazalwane. And kwaye uThixo wamdala emthatha kwibambo lika-Adam. Zangamthathe entloko ukuze azolawula umfazi. Amen bazalwane. Zangamthathe enyaweni ukuze abekwe phansi, kodwa wamthatha ecaleni ukuze imkhusele indoda and kwaye imthande. Amen bazalwane. Yiyo loo nto uThixo wamthatha umfazi ecaleni lendoda. So funeke siyazi ukuthi uThixo wadala abantu ababhinqileyo xa kusiza kule ndaba yomfazi ukuze banelise intswela yobuqabane ezimpilweni zabantu. Amen bazalwane. And kwaye sizawuthetha ngayo lento, sabakhupha abantu abantu abangatshatanga, ngoba ikhona i-level ehigher ukuthi uThixo wayemdale ukuze babe nyamanye. Amen bazalwane.
So ukuba le ndaba yobanyamanye funeke siyazi lonke umanyano olukhona okanye lusondelelo olungaqinanga xa ubanyamanye kungekho phakathi kwendoda nomfazi. Amen bazalwane. So ithetha apha ngenkonzo yasekamereni, le nkonzo uThixo wayidalela abo batshatileyo. Amen bazalwane. So funeke siyazi xa ingenziwa umtshato uyaqhalela. Bendifuna ukuthi amadoda athi amen. Then amen Josh. So le nkonzo xa ingenziwa ngendlela befanele yenziwe ngayo, funeka siyazi umtshato uyaqhalela. Abantu ababikho close ngendlela uThixo afune babe close ngayo. Wadala wathi nifuna nibe nyamanye. Amen bazalwane. Bendinoyithatha even step further kasijonga lento uThixo wamdala umuntu nje xesha emdala emzisa kuAdam ithi iBhayibhile wayeze bazalwane. Amen. Barasothetha ngayo namhlanje lonto. Amen. Yonke lonto isemtshatweni ihlangabezana nesidingo sethu sokuba sibe neqabane. So umtshato umele abe kobona budlelwane buphambili. Amen. Ndizawuzama ukhawuleza apha abe kubona budlelwane buphambili. uThixo zangadale umama kaAdam adale notata kaEva okanye abadale abafazi. Into wayenzayo wadala umfazi nendoda. Amen. So lento isinika umfanekiso obona budlelwane bubalulekileyo kwindaba yomtshato kusapho ngumfazi nendoda. Amen. Abantwana bazamva bensandofunda after 20 years abantu abaninzi baye baqhawule imitshato yabo. Yazi kutheni? Ngoba ekuqaleni kwemitshato yabo ifocus ibihleli ebantwaneni ingekho enye komnye. Ngoku abantwana xa behambile abasananjongo yokuphila. Umtshato wakho kufuneke ibe ngumtshato ophakathi kwakho nenkosikazi yakho. Amen bazalwane. Abantwana noba nibahlalise phandle for that matter. In fact nansi into endizanika yona. Pha endlini abantwana bafuneka ngo7 ikanti balele. Ngo7 balele ndihleli nenkosikazi yami. Mamanye nezirumini zenu nilale kwenzele sizokwazi uba nobudlelwane phakathi kwami nenkosikazi yami. Abantwana bazamva siyakwazi ukuthi inyama pha endlini abantwana bengayityi. Because it's not about bona, it's about ubudlelwane nabo neyami inkosikazi. Amen. Abantu osowesithi umntana abobudlelwane obuhle obo, ubudlelwane obulungileyo buphakathi kwendoda nomfazi. Ngoku indaba yokuba ube nexesha elilungileyo nenkosikazi lirelegatewa kuba kube kanye ngeveki. Bathi abantu bacebisa ngomtshato hayi banginedate kube kanye ngeveki. Kufuneke nibe kwidate iveki iphele wena nenkosikazi yakho. Abantwana bakhona, abantwana yabatyisi yabanxiba banika indawo yokuhlala gqibile ngabantwana. Amen. Bafundisa ngendlela zikaThixo. Kodwa into ephambili funeka ibe phakathi kwakho nomfazi. Abantu abaninzi bamane besithi umntana ahambe umntana ngoku uhleli nendoda abubhorekile mntakabani so kwehleli kwesasitulo. Amen bazalwane. Focus yakhe lihlele ebantwaneni. Umuntu ophambili kumfazi kumtshato wakho kumele ibe yindoda yakho kwaye nomfazi wakho. But le nto bazalwane kasiya kubudlelwane bomama kunye nabantwana bakhe ayithetha ukuthi bona kufuneke sibaqhawule ngokupheleleyo. Kufuneke simane sithetha nabo kodwa singabaniki indawo okuba bangenelele emitshatweni yethu. Yayiva lento nditsho. Umtshato wethu ubalulekile kwedlula yonke into kwaye umama wakho utata wakho funeka yazi lonto ba umtshato wenu ubalulekile angangeneleli ayazi indawo yakho emtshatweni. Amen bazalwane. So umtshato wakho funeka ibe yiyona nto iphambili kwaye umtshato funeka siyazi ukuba bubudlelwane obungapheliyo. Ba utshatile. Amen bazalwane. Kude kubekho lanto ithi khethile. Amen bazalwane. Funeka usebenze ngalento inayo. Ithi iBhayibhile kayithetha kahle sawuthetha ngayo ngomso. Indoda kumele ithande umfazi wayo. Amen. Ayithi kufuneka ithande wonke umuntu kodwa kufuneka athande umfazi wakhe. Ithi nakumfazi thobela eyakho indoda. Amen. Bakhona omama bathobayo enkonzweni kodwa bawuthobeli amayezi.
abayeni babo. And loo nto uThixo akayihloniphi nokuyihlonipha. Inkonzo yakho ephambili ukuba uxolise umyeni wakho endlini phambi kokuba uyokuthobela enye indoda nokuba umfundisi wakho isengenye indoda. Amen bazalwane. So kule ndaba siyabona ukuthi umtshato ithi iBhayibhile kayithetha kwincwadi kaMateyu 19 verse 6 ngako oko abasebabini banyamanye oko ke ngoko uThixo akumanyileyo makungahlulwa mntu. Amen. Oko kwamanywa nguThixo makungangeni mntu, ungavumeli into and nawe ungazivumeli ukuthi uqhawule umtshato wakho, ngoba umtshato bubudlelwane obuhleli ngonaphakade. And kwaye funeke siyazi indaba yomtshato yimbophelelo ngaphezu kwemizwa. Namhlanje into eyevakaliswa kuye kwavakaliswa imizwa kakhulu. Amen bazalwane. Bathi sispark siye sajongana and then sayazi uba kuye kwenzeka ntoni after. So umtshato yiloo nto namhlanje, but umtshato yimbophelelo. Xa ingathi awufuni ngexesha kufuneke wenze ngalo into elindelwe nguThixo. Amen. Awuyazi inkosikazi yam mfundisi, iBhayibhile thanda inkosikazi yakho noba injani. Ithi iBhayibhile ithande inkosikazi yakho. Athi umfazi awumazi umyeni wam unjani, wenza kube nzima ukuba ndimthobele. iBhayibhile ithe mthobele. Thobela ukulandela kwakhe, kwaye xa usenza loo nto umnikela kuThixo. Yiyo loo nto bazalwane kufuneke sitshate abantu abamaziyo uThixo, kwenzele xa sithoba senza umsebenzi kaThixo, uThixo uzawukwazi udilishana nomntwana wakhe. Ba ungumfana khetha kwiintombi zikaThixo, kwenzela intombi kaThixo xa ingamameli uxele kutatayo uThixo oyibambayo inhliziyo yentombi yakhe uzawukwazi uyichukumisa alungise umtshato wakho. Amen. So kumele wena wenze into yakho, and kwaye bazalwane ungakhathali uba ubani akenzanga ntoni, wenza ntoni, wenze le nto uThixo athe yenze. Indoda iyathanda, umfazi uyathanda. Sawuthetha kakuhle ngayo kule veki siqhubekeke. So umtshato yimbophelelo bazalwane okufuneka ihlale ngonaphakade. Kufuneka ushiye bonke obunye ubudlelwane unamathele kwinkosikazi yakho, and kwaye ubudlelwane bomtshato kufuneka ibe bubudlelwane obubodwa. Amen. Uyazi ukuthi le nto yinto ephakathi kwam nawe, yinto ephakathi kwakho nenkosikazi yakho. Ungavumeli abanye abantu abangaphandle. Funeka xa utshatile ungabi nabo ubudlelwane nendoda ungumfazi engenguye umyeni wakho. Amen. Funeka ungenzi ubuhlobo obuclose nomntu onguyindoda engeyiyo umyeni wakhe, kwaye nomyeni funeka angabi neetshomi ezibhinqileyo eyindoda. Amen bazalwane. Loo nto ayilunganga. Ubudlelwane bomtshato babanyamanye uphakathi kwabantu ababili. Bonke obunye ubudlelwane funeke ungabonwabise kwaye ungaba-entertain. But namhlanje siphila kwixesha elingafaniyo. Umntu uyakwazi uba ngumhlobo nomnye umntu engekho sendlini yakhe. Amen. Ongakhange wancokola naye in terms of i-social media. Kufuneka silumke ngoba ngoku unobangela woqhawulo lomtshato unyuka kakhulu kungenxa ye-social media. Funeka ungabi nabo ubuhlobo nomntu ongenguye umyeni wakho okanye ongenguye umfazi wakho. Loo nto izawubangela ukuba ungalungi emtshatweni wakho. Amen bazalwane. So ilumkele kakhulu into enjalo. Umtshato wakho nomfazi wakho, uThixo apha zangamdalele uEva abafazi, wamdalela umfazi. Amen bazalwane. So iyaphinda yasifundisa isithembu uThixo zange asidale kodwa wasinyamezela. But kawujonga eBhayibhelini onke amadoda athatha isithembu wayengena ezingxakini. Amen bazalwane. Kwi-original plan kaThixo yayokuba ibe yindoda ibe ngumfazi ngobomi. Amen. Ubomi bakho uzawugxilisa kumfazi wakho, ayikho enye into. Amen bazalwane. Isithembu asisivumeli. eBhayibhileni, iBhayibhile bakhona abantu abathatha abafazi abaninzi kodwa yiyo injongo kaThixo. Nayiva lento nditshoyo.
uThixo wethu abantu babekhona bezenza izinto kodwa azange asibeke isitambo uthi ngiyayivumela lento kumele kwenziwe ngayo. So indoda ithatha umfazi omnye, akazange amenzele abafazi abaninzi. Amen. And kwaye noAdam zange aye kuThixo, uThixo akanelanga lokumnye, khanike bababini babe bathathu. Akho kunjongo kaThixo ukuba indoda ithathe abafazi abaninzi. Amen. Akho kwindoda kaThixo kuba kube njalo. So ubudlelwane bomtshato buphakathi kwendoda nomfazi. Amen. Ungavumeli obunye ubudlelwane bungene phakathi kwenu. And kwaye bubudlelwane obu obusondeleneyo, budlelwane bokuba umuntu abe nyamanye kunye nomfazi wakhe. And kwaye le indaba ibhekise kwindaba yesondo bazalwane. Amen. Ibhekise kwindaba yesondo. Imitshato yaqhawuka ngokuba le nkonzo ayikho. Amen. Amadoda ahamba ayofuna izinto ezingekhoyo, izinto bekumele bazifumana endlini. Umfazi funeka moneze indoda yakhe ngezinto zenyama, kwaye nendoda imoneze umfazi wakhe. Ithi iBhayibhile kayithetha kakuhle, umfazi akanagunya kumzimba wakhe, umuntu onegunya kumzimba wakhe yindoda, njalo njalo. Sinohamba ngendlela kaThixo. Fika endlini namhlanje uthi bendimane ndisithi umyeni wami ke ngiqumbisile, asingene nakuloo nkonzo. Amen. But wenze ilungelo lakho. Amen bazalwane. Umnike ilungelo lakho, uzambona ethamba umyeni wakho. Amen bazalwane. In fact uba ulapha namhlanje umyeni wakho akekho apha, angazi apha enkonzweni. Ewe nditsho umnike izinto zakhe during the week, uthi ndifuna nje isithando sami uze nami enkonzweni. Ewe lento nditsho. So funeke siyazi ukuthi umuntu umnike ilungelo alifaneleyo. Umtshato ongenalo elilungelo umtshato oye aphele kwaye kuvunyelwe uSathane. Ithi iBhayibhile kayithetha linye ixesha lokuba kungangenwa kule nkonzo, xa kuvunyelene kuyozilwa ukudla. Amen bazalwane. Bangabo abantu abazile ukudla. Abayeni nabafazi bayazilisana ngendlela engekhoyo. So kumele siyazi ukuba ubudlelwane bomtshato bubudlelwane obunjalo. And kwaye kokugqibela sathetha nje ngokugqibela, uThixo wawudala umtshato ukuze anike umfanekiso wobudlelwane bakhe kunye nebandla. Amen. Funa nam apha ithi kayithetha kakuhle kwabaseEfese, lo mfihlelo inkulu ke mna ndithetha ndisingisele kuKristu, ndisingisele nakulo ibandla. Amen. So indaba yomtshato ayonto nje yokuba sonwabisane. Ulonwabo emtshatweni ziziphumo zokuba siwenze umtshato ngendlela kwaye nangenjongo kaThixo. Amen. So igoal yethu ayisokuba konwabe, kodwa iba ziziphumo ulonwabo kwaye nokwaneliseka emtshatweni. Umtshato wethu eyona njongo yakhe iphambili ukuba sibonakalise uthando lukaThixo analo kubandla lakhe. Amen. Xa sibaphatha kakubi abafazi bethu, umyalezo esiwunikezelayo ngokuba uThixo uliphatha kakubi ibandla lakhe. Kwaye xa singenzi ngale ndlela, sithi uThixo akenzi ngendlela ekumele enze ngayo emtshatweni. Kwaye xa siqhawula umtshato, sithi uThixo akalithandi ibandla lakhe ngothando olungunaphakade. Amen. So iyona nto ibalulekileyo kukuba lo mtshato ukuye kufuneka abonakalise indlela uThixo alithanda ngayo ibandla. Ithi akayithetha kakuhle, walithanda ibandla wade wazinikela ngenxa yalo ibandla. Yindoda leyo iyayalelwa xa ithanda inkosikazi yayo kufuneka ithande njengokuba uKristu walithanda ibandla wazincama ngenxa yalo ibandla. Amen. Ithi kayithetha ngomfazi kumele athobele ngokwasenkosini. So umfazi ongayithobeliyo ngokupheleleyo indoda yakhe akamthobeli uThixo, ngoba yinkonzo lena okufuneke ayenze. Ithi iBhayibhile ngokwasenkosini funeka ayenze lento njengenkonzo yokumkhonza uThixo, amthobele kuyo yonke into ayithethayo umyeni wakhe
kuyo. Sawuthetha ngayo le nto kule veki yokuba kuthetha ukuthini ukuthobela indoda yakho ngendlela kaThixo. Amen. So kumele siyazi bazalwane, umtshato yethu inenjongo ephakamileyo ngaphezu kokuba sithandane. Amen bazalwane. Sibonakalisa uthando, ubudlelwane uThixo analo kunye nebandla. So ngokuyaphela laa nto yokuba hayi nje le nto iphakathi kwam nenkosikazi yam, kodwa inkulu indaba yomtshato. And kwaye kasicinga ngolo hlobo xa kuvela inyama yokuba ndingenzi amaxanduva am, ndiyacinga ngoThixo uba uThixo akafuni ukuba ndenze ngolu hlobo nditshatile. Amen. Why ndiziphatha ngolu hlobo? Why ndingayithandi inkosikazi yam ngendlela bekumele ndithanda ngayo? Kwaye umfazi athi kumele ndimthobele inkosikazi yam ngoba apha kunomfanekiso siwumoshayo xa singenzi kakuhle. Amen bazalwane. Yiyo loo nto umtshato xa kungenziwa izinto ngamaxanduva okanye ngendlela okumele kuhanjwe ngayo angabi nazo iintsikelelo zikaThixo. Kanti indoda kayizithandela umfazi wayo and kwaye nomfazi ethobela indoda yayo, uThixo uyawusikelela lo mtshato ngoba umfanekiso wakhe akamoshakali. Amen bazalwane. But nantsi ke into funeke siqonde, ukuba sizaba nemitshato elungileyo kufuneka kanti siyazana kunye noThixo. Kumele siguquke kwindlela esenza ngayo, sibe phantsi kolawulo lukaThixo. And guess what? Xa singene elusindisweni, enye into eyenzekayo, asisenzi ngamandla ethu, kodwa amandla kaMoya Ingcwele ahlala kuthi ngaphakathi asinika amandla ukuba senze izinto ebesingenakho ukuzenza asingenakho ukuzenza emandleni ethu, okanye izinto ezingenziwayo ngamanye amadoda. Amen bazalwane. Yonke loo nto sincedakala phi elusindisweni. Mhlawumbi nawe uyasokola emtshatweni wakho, khawuze kuYesu Kristu umamkele, uzofumana amandla anokuncedisa ukwazi ukumelana nemeko ekhona emtshatweni wakho. uYesu Kristu into yonke, once umvumele enhliziyweni yakho, uza kunika amandla amangazayo, uza kuxolela isono, uzawuxelelwa isono, akuhlale ngomoya oyingcwele, akunike ubabalo oludingayo ukwazi ukumelana nazo iimeko zobomi. Masithandazeni. Baba Thixo Nkosi yethu